Tini bai lockdown wngmani sal 26 kakha. O jorao hachwk Tripura hani hukba hakba khlai chanai Tiprasarok samung biyal chamung biyal wngbaikha. Obotwirokni samo thangnai sal rogo bachatwi tini haino hai luku hamlai samungo bachakha Maharani Sudaksina Bwrwi Motha. Tini kokti sal April 19 sal mario Mungia kami RD block o khopjak Atharamura amchaio tongnai kwrwng kwrwng kamio thangwi biyalo kwlaijak Tiprasarokno chubaikha. Maharani Sudaksina Bwrwi Mothani adongrok Tiprasa Bosti, Bilaidan kami, Krishnamoni Para, 45 Mile, Tayungkhor kamio chukya khung sara nukhungo thangwi mairung, som, moso, berma, alu akorok chubaikha. Tinini o chubachu rwmano twi Mothani adongjwk sakha, kwbang rwi maya phano sak chuktwi rwkha, muchung phano rwi maliya. O chubathani borokno dophani kha kuar lukurokbo chubakha. Hambai, chwng tini chini Sudaksina Bwrwi Mothani wngwi oro Mungia kami block ni under o Tipra Bosti hwnwi Atharamura o phaikha. Chwng o lockdown no twiwi je chini borok rok tangwi chanai rok, samung rok kwrwi rok wngwi kisa chamung nwmung ni biyalo kwlai tongkha, borok no chwng kisa chamung rwnani hwnwi phaikha. Kwbang rwi maya, hai phano salsani phano borok chamung ma cha thu hwnwi chwng rwphaimani. Hwnkhe chwng tini oro tubukha mairung, chwng khorok nukhung kaisa o chwng mairung 7 kg rwnai, hwnkhe alu 1 kg, hwnkhe 1.5 kg wngano alu, hwnkhe akran, som, hwnkhe saban, hwnkhe moso kwthwi rwnai chwng. Hwnkhe kwbang rwi maya chwng nakar sano, hai phano chini yak kisa bai, yak khoso bai rwi phano chini bwkha kuar bai chwng rwi tongo. Hwnkhe chwngno, chwng Motharok simi ya, chwngno kwbangma borok rok individual rok chubakha. Chwng saichung saichung to chini Motha maya, hai phano kwbangma borok aguli o tongtwtwi phairogwi tongo, phai maya, hwnkhe chini through borok chwngno chubaui, borokno chubanani bagwi chwngno yapharkha. Borokno chwng jotono no chini kha bai hambai yapharo. Hwnkhe chwng chini oroni takhuk bukhuk rokno bo chini kha kaham yapharo. Tai chwng ang sanai, chwng o manwi naphano phaiphuru chwng kisa hachal hachal khe bachalainai. Tamo hwnkhe tabuk o bemar kaisa hamya phaimani. Thangnai sal rogo chubachu maya phiya Sudaksina Bwrwi Mothani bwkhaktwi chubachu manwi amchaini bwrwirok hambai rwkha Maharani Sudaksina Bwrwi Mothano. Tawa chwng suya nang ri phai kaham no ha list sa ya chwng por maya kho maya. Santi Bala Debbarma. Mairung mankha, alu mankha, moso mankha, som mankha. Sa. Mane chwng tini aswk bui mairung bak phaio maya tini manjajak kha. Sudaksina Bwrwi bai Mothani hote bak phaiwi chwng manjajak kha. Kamini bumung tamo? Hambai raphajao. Nangwi tongmani jorao ganao tongnaino bororok khatungjago. Mungia kami RD block o khopjak kwrwijak khung sara nukhungni borokrokbo tini chubachu manwi kha srangjakbaikha. Obo twi chubamungo joto yak rwkha khe dophani kebo masa ya manwi ya tongglak hwnwi kha kao uansuk kwrwng Tiprasarok.